Deda, kasalon dan minta piti tadi pemantan anak dah kari abuak surang dek dah. Piti keluar mah. Piti kalau udah tuh ya nak mau mage piti kalau udah manyalang kau sulah kapalo ba ah. Tenang je lah kerja dan ke mah. Kau tempang-tempang bek kau ba ah. Tidak tempang. Tu tempang lo bantu anak dan dek bek kau rumah buak anak sama lurui. Panggaris. Dan kalau tempang kapalonyo tempang potong rambutnya dah jo kapalo udanan duo tu dan colak lo sarupo je rambutnya dah. Dah jale dek dah. Hari berjauh dah. Tu nak yo dia minta piti untuk kasalon dah kari abuaknya surang pandai-pandai saya dah mah. Piti 20.000 kasalon baritong lo tu. Cak lah balik rokok dan dah. Rokok je kecek dah. Semua sibuk. Den kok colak cari den sulan lo kapalo dah. Samo jitu jadi bek ko. Nok lah. Makan lah. Tak den unian siko kok sola luas dah. Kok tempang jawas lah. Den sulan kapalo danan duo ro.